¿Conoces este pequeño pueblo medieval escondido entre montañas? Se llama Gruyer. Es uno de los pueblos más visitados y bonitos de Suiza. Es muy llamativo por sus calles empedradas, las casas de madera, los balcones con flores, los pastores y los cencerros en el campo. Aquí se huele a queso fundido, a pan recién horneado y a historia. En la cima tiene un castillo de cuento del siglo XIII, que vale la pena visitar por dentro, y además te diré que Walt Disney solía venir mucho por estos parajes y dicen que la plaza y la fuente le sirvió como inspiración para La Bella y la Bestia. Tanto en verano como en invierno, Gruyère es ideal para una escapada romántica, así que si pasas por Suiza, no dejes de visitarlo.